Bonjour mes petits trésors. Installez-vous bien, tout près de moi. Oui, voilà, tout confort. Ce soir, comme chaque soir, Mamie Conte va vous raconter une histoire magique. Une histoire pleine de rêves, de courage et de merveilleux secrets. Alors, ouvrez grand vos oreilles et laissez votre imagination s'envoler. Chut! L'histoire commence maintenant. Lila habitait au bord d'une grande forêt argentée, dans une maisonnette aux murs bleus et au toit en chaume. Tous les soirs, avant de dormir, elle montait sur la colline derrière la maison et regardait les étoiles. Elle scintillait si fort qu'on aurait dit qu'elle voulait lui parler. « Un jour, je toucherai une étoile, » disait-elle en levant les bras vers le ciel. Sa maman riait doucement. « Les étoiles sont très hautes, ma chérie, mais qui sait ? Peut-être qu'elles descendent parfois pour les enfants qui rêvent fort. » Lila avait 6 ans et un cœur plein de curiosité. Elle aimait les lucioles, les gâteaux au miel et son chat tigré Mistral, qui l'accompagnait partout. Mais ce qu'elle aimait plus que tout, c'était rêver. Un soir de printemps, le vent soufflait doucement dans la forêt. Les feuilles chantaient comme un chœur de fées endormies. Lila prit sa lanterne et Mistral la suivit. Elle voulait aller dire bonne nuit au vieux chêne, son arbre préféré qui se trouvait au cœur du bois. « Bonsoir, vieux chêne » murmura-t-elle en posant sa main sur l'écorce, et à sa grande surprise, une voix grave, douce et lente répondit « Bonsoir, petite Lila ». Elle sursauta et ouvrit grand les yeux. « Tu parles ?»« Je parle à ceux qui croient encore en la magie, » répondit le chêne avec un sourire dans sa voix. « Que fais-tu dehors à cette heure ?»« Je voulais voir les étoiles, » dit-elle timidement. Le chêne remua ses branches, faisant tomber une pluie de feuilles dorées. « Les étoiles sont les amis des rêveurs, mais il faut un cœur pur pour les rencontrer. »« Moi, j'ai un cœur pur, » assura Lila. « Je n'en doute pas, » rit le chêne. « Alors écoute bien. Cette nuit, une étoile tombera près du lac miroitant. Si tu la trouves avant le lever du soleil, elle exaucera ton vœu le plus cher. » Les yeux de Lila brillèrent. « Mon vœu, c'est de toucher le ciel. » Le chêne hocha ses branches comme pour lui souhaiter bonne chance. « Alors cours, petite rêveuse, mais prends garde à la reine de la brume qui aime voler les étoiles tombées. » Lila serra sa lanterne, enfila sa cape rouge et partit à travers la forêt. Mistral trottinait à ses côtés, ses yeux verts brillant dans l'obscurité. La nuit était pleine de bruits étranges, le ululement d'une chouette, le craquement des branches, le murmure du vent. Mais Lila n'avait pas peur. Elle savait que la magie la guidait. Soudain, une lumière dorée traversa le ciel, laissant une traînée d'étincelles. « Regarde, Mistral, c'est elle !» s'écria Lila. L'étoile filante tomba derrière les collines, là où le lac miroitant dormait sous la brume. Lila courut aussi vite que ses petites jambes le pouvaient. Mais à mesure qu'elle approchait du lac, un brouillard épais commençait à s'étendre, enveloppant tout. Lila s'arrêta au bord de l'eau. Le lac scintillait faiblement comme un miroir de lune. Puis, du brouillard, une silhouette apparut. Grande, vêtue d'un manteau gris argenté, les cheveux comme des nuages, les yeux clairs comme la rosée. C'était la reine de la brume. « Qui ose venir troubler mon silence ?» dit-elle, d'une voix qui flottait dans l'air. Lila fit une révérence maladroite. « Je cherche une étoile tombée du ciel, Majesté. » La reine sourit doucement, mais ses yeux brillaient d'une malice froide. « Une étoile, dis-tu ? Pourquoi la veux-tu ? » ?»« Parce que je veux toucher le ciel. »« Le ciel n'est pas fait pour les humains, petite. Les étoiles appartiennent à la nuit. Donne-la-moi si tu la trouves. »« Non,
répondit Lila courageusement. « Elle est tombée pour que je fasse un vœu. » La reine fronça les sourcils et le brouillard s'épaissit. « Alors il faudra me défier. » Le lac devint noir comme de l'encre. 3 cygnes argentés sortirent de l'eau. « Traverse le lac sur leur dos, » dit la reine. « Mais attention, un seul d'entre eux te mènera à l'étoile. Les 2 autres t'emporteront dans le sommeil éternel du brouillard. » Lila ferma les yeux. Elle écouta. Le premier cygne chantait doucement. Le 2e restait silencieux. Le 3e pleurait des larmes brillantes. Elle se rappela alors ce que disait sa maman. « Les vrais amis ne parlent pas toujours, mais leur cœur brille de bonté. » Elle choisit le 3e cygne. Quand elle posa le pied dessus, le brouillard s'éclaircit légèrement et le cygne l'emmena doucement au milieu du lac. Là, au fond de l'eau, quelque chose brillait, une petite étoile dorée prisonnière d'un filet de brume. Lila plongea sans réfléchir. Sous l'eau, tout était calme. La petite étoile tremblait faiblement, comme un oiseau blessé. Lila tendit les mains et la prit contre son cœur. « Ne t'inquiète pas, je vais te ramener au ciel, » murmura-t-elle. La lumière de l'étoile se mêla à celle de son regard. Un instant, tout devint clair et chaud, puis elle sentit qu'on la tirait vers la surface. Quand elle rouvrit les yeux, elle était allongée sur la rive. La reine de la brume se tenait devant elle, le visage changé. Ses yeux n'étaient plus froids, ils pleuraient. « Tu as risqué ta vie pour sauver une étoile, » dit-elle. « Ton cœur est plus pur que la lune elle-même. Je te laisse partir avec elle. » Lila serra la petite étoile dans ses mains qui brillaient désormais doucement comme une flamme amie. Lila marcha toute la nuit. Quand elle revint vers le vieux chêne, l'aube pointait déjà. Le ciel devenait rose et doré. Elle posa l'étoile sur la paume de sa main. « Merci, vieux chêne, j'ai trouvé l'étoile. »« Et qu'as-tu appris ?» demanda le chêne. Lila réfléchit. « J'ai appris que pour toucher le ciel, il faut d'abord ouvrir son cœur. » Le chêne hocha lentement ses branches. « Alors, ton vœu est déjà exaucé. » La petite étoile s'éleva doucement dans les airs, tourna autour d'elle et se posa sur son front. Une chaleur douce l'envahit, et pendant un instant, Lila sentit qu'elle flottait, légère dans un ciel plein d'étoiles. Elle touchait le ciel. Quand elle se réveilla, elle était dans son lit. Le soleil brillait à travers la fenêtre, Mistral ronronnait à ses pieds. « C'était un rêve ?» murmura-t-elle. Mais sur sa table, il y avait une petite pierre brillante, dorée comme une étoile. Elle sourit. « Non, ce n'était pas un rêve. » Elle alla dehors, courut jusqu'à la colline et leva les yeux. Là-haut, une étoile scintillait plus fort que toutes les autres, et dans le murmure du vent, elle crut entendre une voix dire « Merci, petite rêveuse. Continue de croire. » Les années passèrent. Lila grandit, mais jamais elle n'oublia sa nuit magique. La pierre d'étoile resta sur sa table de chevet, et chaque fois qu'elle doutait, elle la prenait dans sa main et sentait la chaleur du ciel. Quand elle racontait son aventure, les adultes souriaient et disaient « Quelle imagination !» Mais les enfants, eux, ouvraient de grands yeux émerveillés. Et certains soirs, quand la lune était haute, une lumière dorée traversait le ciel et descendait doucement vers la colline. Les enfants disaient alors « Regarde, c'est l'étoile de Lila !» Et dans chaque cœur d'enfant, une petite flamme s'allumait, celle de la foi en la magie.